Тӗнчере ҫулсерен 6 миллион ҫынна инсульт пулать. Раҫҫейре те ку кӑтарту савӑнтармасть. Инсультпа инфаркт ҫапса аптранӑ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе республикӑн клиника сыватмӑшӗнче вырнаҫнӑ регионти юн тымарӗсен центрӗн пурлӑх никӗсне пуянлатнӑ. Республикӑри юн тымарӗсен центрӗнче миокард инфаркчӗ тата инсульт пулнӑ ҫынсем сипленеҫҫӗ. Кунта инфаркт, кардиореанимаци, неврологи, нейрохирурги, рентген тата ытти уйрӑм пур. Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешес тӗллевпе чылай ҫӗнӗ йышши паха оборудовани туяннӑ. Вӗсенчен пӗри диагностикӑна лайӑхлатма пулӑшакан ангиографи системи. Вӑл юн тымарӗсене тӗпчемелли хатӗр. Унсӑр пуҫне неврологи уйрӑмне те 11 ҫӗнӗ йышши аппаратпа пуянлатнӑ. Вӗсем те реабилитаци тапхӑрне витӗмлӗрех ирттерме май парӗҫ.